Ako si Jassy. Nagpunta lang ako sa US para magpar-TikTok. For today's video, isunamo na to. Mga kaniguan man sana, buko man hustuhan. Kaya kung mukhang pasado sa standards mo, dimi. Nintong arto, ikan ako nagilumduman. Si Mahal. Uy, Mahal, buri nina mo, nagilumduman mo. Inutakan na midbidan, doon si kan bangkirohan. Galo linti ninyon, bada grabe ang uran. Naghay ka sa ako, nagpamidbid pa ngani. Nahangop ko ang tanghaw mo na bagami ko mawari, na para bang hangop ning pernitong body, maharo. Habang ako sugang uran, kitang dawhan, nagkaistoryahan Mahal. May ka nag-uho, naghakbang ka pangani, paparani sa ako. Hanggang sa minato na malayan, nagkaawat na kita ning kudut-kudutan. Kinudot mo ako, kinudot ka man, ang simbag mo ninyon sa ako Mahal. Doon-doon ni man. Pero syempre Mahal ninto, puro na sa naalaala to. Ta ako baga, ibo nang binayaan. Ikan pa nga ni akong ibang nagilumduman, sabi mo pa ninyon ang pagkamuot mo, sintugas ning buto ning korakog, magpakailan man. Kaso napagtanto ko Mahal, maurag ka man sa naparan sa inot. Sa inot man sana ako mahalaga, tapag abot sa dulo, nabali ang sanga sa inot. Sa inot mo man sana ako minahar, Mahal, sa inot. Sa kainot-inuti pa sana, aram mo ba? Mi kaman sa nabatid mag-iyot kadigi pa Mahal, maski baga katabagwang minahartakan unay mi lamang ako naghingunay, kaya pagauran sa ako pada isipan Mahal, ano ang kurang sa ako, matambok man ang akong buray sa akong paguna-huna, nami na ang katapusan, hantong akong namati na puro kamunduan pagauran, pero parehas ting gabos kahuna ko man sa naparan. Kaya Mahal, pag nagkita kita yan sa bangkirohan, gustong-gusto takang lanihan buda ilabnit sa kalubinhan, Mahal. Kung sino man yan na binanli mo, sana maurag magkudkud ning lubi. Kung tinapos mo tong video, mabalo sa sana sa imo.